Biyos, añára endilla ekkán hotá hoiya, zubanoré sóile hotá hoic. Híte tuáñr bafor boiccá, híba tuáñr maar boiccá, hotáre báfiyoré hoic, báfi sinti hotá hoic. Haré hondilla hotá hoó foré báfi sinti hoic, híte tuáñr dadar boiccá. E dóronor hodún hotá hoi, iínoré hondilla gorí hoiyóm, hás gorí ammá Reshma asé, Reshmattú añí fusár goríyum, Reshmaye English or mazé translate goríbo. So Reshma, añí tuáñr zefor boiccá. I am old enough to be a daughter. Okay. Tóile añí tuáñr fuar boiccá. I am old enough to be a son. Great, you are all right, Reshma. Tóile tuñí añár dadar boiccá. You are old enough to be my grandfather. Okay, good. Tuñí añár dadir boiccá. You are old enough to be a grandmother. Tuñí añár dadir boiccá. You are old enough to be my mother. Hé, you are old enough to be my grandmother. My grandmother. Okay, tuñí añár bafor boiccá. You are old enough to be my father. You are old enough to be my father. Tuñí añár maar boiccá. You are old enough to be my mother. Okay, tuñí añár báiyor boiccá. You are old enough to be my brother. Tuñí añár bóinor boiccá. You are old enough to be my sister. Okay, tuñí añár uncle-or boiccá. You are old enough to be my uncle. Tuñí añár aunty-r boiccá. You are old enough to be my auntie. Hé, tóile híte añár bafor boiccá, híte en hoiyé de. He is old enough to be my father. Excellent, you are all right, Reshma. Tóile híba añár maar boiccá. She is old enough to be my mother. She is old enough to be my mother. Tóile hotáre sóile hotá hoic, dear viewers, hás gorí onora dekór, hotáre sóile hotá hoic en hoilé añára hotáre báfi sinti hoic, break your language, mind your language. Tóile añára en hoilé mind your language en hoddé óile break your language. Tóile hotáre politely hoic, izzotor sáñte hoic en hoddé óile politely, politely. Hotáre izzotor sáñte hotá hoic. E dóronor hodún hotá asé, iínoré aró lamba gorí aró hoi fare, question banai fare, hás gorí aró ibáre añí honó beci lamba gorí aró no forai. Kiyólla hoitó sailé ibár aijjó brain zeddúr mature ówa foré eddúr no óiye dé tolla bóliyoré, just ru ru sentence ókkolóre diyoré, just ibáttu ekkán understanding aiyé fán. Hás gorí fuain ókkolóre foráibar somot endilla gorí forá foré, nize ba hodún hodún word ókkol diyoré, words ín loiyóre hotá keéngorí hoó, Ruáingga hotá hondilla hoó, nizoré nizottún Ruáingga hotá aái zaibógoi, yá bade onnára aái zaibógoi. Hás gorí aró onoráre beca beci cúkuriya, onorá continue support gorí aiyór, añár fuain ókkol muúmikká zaibolla bóli, tarár talent ókkolóre duniyar muúntu dahái faribólla bóli, onorá support gorí diyé onorálla bóli hás gorí onoráre beca beci cúkuriya. Thank you for watching.